ала гӀертарг хӀун дара хьуна аьлча, вежарий, йижарий, и цхьа чо буьйцуш хила йолуш йолу и голосовой. И цхьа тӀетовжа хӀума дац шуна иза. И гӀан гинарг вайна гина вац шуна. И гӀан гича цуьнан муха гина ца хаьа шуна вайна. ТӀаккха я гича цуьнан гинарг пайхамар ву вац ца хаьа шуна вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я гича гӀенах гина долчу ахкамаш хьа а ца оьцуш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дитина хила долуш долу суннат ду вайна лело дезаш дерг. ТӀаккха вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа ма дитина вайна: «Я АллахӀ, اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام». Я АллахӀ, барас цамгарх Ӏалашве ахь со. Я АллахӀ, барас цамгарх Ӏалашве ахь. Барас цамгар юкъайогӀур ю хьуна массо а кожаный заболеванеш. ДилханцӀа тасаелла хила йолуш, ша ерриге цамгар цуьнца уьш. И юкъалеций ахь. والجنون аьлча, хьекъал галдалар, вицвалар, тӀаккха хьекъалца тасаделла хила долуш, и шайга цамгар чу лецаш. والجذام аьлча, дегӀан меженаш яхкаялар, дегӀан меженашкахь, тӀаккха оцу юкъайогӀур ю шуна тахана опухоль, тӀаккха и гӀо цамгарш. ومن سيئ الأسقام аьлла, юха йисина ерриге цамгарш Делан Элчано юкъалаьцна. Массо а кхин йолу, массо а гӀо хила йолуш йолу цамгаршех Ӏалашве ахь со аьлла. И доӀа дайша, и чу Ӏадда а бити, Къуръан юккъехь. Вай хӀоранний массо а чу Къуръан хьаделча, массане Къуръан юккъехь, пайхамар чу муха хир бу? Аша цхьа жимма ойла еча аса балха. Пайхамар чу, Ӏалайхиссалату вассалам, пӀелгаш тӀехь багара балбина хӀокху дуьнен тӀе бисна а бацара. Иза уьш муха ларбеш бу, уьш муха Ӏалашбеш бу, уьш муха вовшахдеш ду, вайна хааш ма ду. И цхьа доцчу хӀуманах, цхьа тӀетовжа йиш йоцуш долу хӀуманна тӀе а товжина, иза а ца лелош, доӀанаш де, хьалаайба хьайн ши куьг АллахӀ Деле, вай Ӏалашвар деха, дуьне деха хьайн, эхарт деха хьайн, массо а хӀума деха хьайн. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь ма-аллара, АллахӀ Дела шега ца дехча, оьгӀазвоьду аьлла шуна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дела вай шегара ца дехча, вайн реза вац шуна. АллахӀ Дала шега деха боху вай. Дехийша АллахӀ Деле, цхьа тӀетовжа йиш йоцуш долу хӀумаш тӀе а ца туьйсуш, и хӀумаш дӀа а са а ца кхуьйсуш, цхьа хӀумма доцчу хӀуманах теша а ца тешаш. Ва маж юкъа, Къуръан доьшуш волчун, эта маж тӀера а бужу и чо охьа, коьрта тӀера а бужу и чо охьа. ТӀаккха хӀинца и пайхамар чо бу боху, сан ведда лела веза, сан Къуръан юкъахь а хила там бу иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делира вайна иза. Да висарг тхуна. Вай ма везара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь, Элчано шен суннат дитина вайна. ГӀенашца дитина вайна. Элчано шен суннат дитина вайна. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуккха доӀанаш ду шуна. Цамгаршех вай Ӏалашдийр долуш. Цунах бахьана хир долуш. Дуьненахь вайн дика боху хир болуш. Беркат хир долуш. И доӀанаш Ӏама де шайна. АллахӀ Дала массо а диканехь садогӀийла вай. Ассаламу Ӏалайкум ва.